Amu kuaze Parókia Railaco, Niu Yentan hatete, liuhusi grasa Maromak nian, igreja foun sei utiliza hodi hala'o atividade espirituál, hodi hametin sarani Railaco nia fiar ba Maromak. Partisipanti iha Railaco tomak husi estadu to'o igreja sei hatún fatuk ba rai-hun sira atu husi ne'ebá harii ai-riin metin iha igreja foun. Hamutuk ho kultura símbolu, ita hamutuk ho fatuk inan Na'i Jesus Kristu, iha ne'e símbolu ba sarani ba povu timoroan. Sarani sira sente kontente ho konstrusaun igreja ne'e, tanba bele fasilita atividade relijioza iha kuaze Parókia Railaco. Ami sarani Railaco la iha kbiit, la iha kompeténsia atu selu ita-boot sira-nia favór ne'e. Ami entrega de'it ba Maromak. Ami sente kontente wainhira iha tan konstrusaun foun ida ne'ebé maka hanesan sai hanesan uma orasaun, atu nune'e sarani sira bele mai hasa'e sira-nia orasaun ba Maromak liuhusi uma ida-ne'e. Entretantu, Diretór Kompañia Railaco Construction Limitada, Alberto Carvalho Araújo, garante katak obra ne'e sei remata tuir tempu ne'ebé determina. Obra ne'e sei hotu molok Natál. Ami hahú daudaun servisu hamutuk ho kolega kompañia sira iha ne'e. Tanba ne'e mak ita haree rai-henek sira butuk iha ne'e, fatin ne'e komesa ke'e tiha ona. Ohin ita hahú ho lansamentu. Ohin kedas ba oin, ami-nia tékniku sira prontu hotu ona iha ne'e atu bele hahú servisu. I ha'u bele garante ba ita-boot sira hotu katak igreja ne'e sei sai igreja ho modelu ida ne'ebé iha kualidade aas tebes iha Railaco. Orsamentu ne'ebé gasta ba konstrusaun ne'e mai husi Kongregasaun Jezuíta iha Timor-Leste, ho totál dolar amerikanu 500.000 resin, ho durasaun projetu fulan 8, maibé montante ne'e seidauk sufisiente, tanba ne'e sei presiza kontribuisaun husi sarani sira, no mós apoiu husi governu. Clementino Maia hato'o reportajen.